Niso ku presentation yathu yokoma imeneyi muli ndi ife ku Stream of Light. Tikupitiriza kufunsa, tili pa funso number 2. Mafunso amene timakonda kufunsa okhudza Mulungu amene timapembedza. Ndi funso number 2, 105 verse 20. Ndipo tidziwa kuti mwana wa Mulungu wafika natipasa ife chidziwitso kuti tizindikire kuonayo, ndipo tili mwa kuonayo mwa mwana wake Yesu Khristu. Iye ndiye Mulungu kuona ndi moyo wosatha. So apa kutuza ife nato anthu ambiri akatenga koti imene munaona apa ndeti one true God ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Okay, mwa tati tiwerenge bwino mawu amene akufotokoza tiona tiawerenge bwino mufasa ndikupereka maumbonena ndipo tidziwa kuti mwana wa Mulungu afika natipasa ife chidziwitso kuti tizindikire kuonayo. Mukuona pamenepo. So Yesu pamene abwera pa dziko lapansi akatipasa ife chidziwitso kuti tizindikire kuonayo, ndipo tili mwa uonayo. Okay, uonayo ndiye kuti mwa mwana wake Yesu Khristu. Iye ndiye Mulungu uonayo ndi moyo wosatha. Mwa njira ina Yesu Khristu anafuna kuti tizindikire ife ondani Mulungu uonayo, ndiye tili mwa uonayo chifukwa choti tili mwa mwana wake Yesu Khristu. So verse imeneyi ndithu ndiyomveka straightforward, simafunika kusimunaso ndiyankhe komano ndithu igwirisira ntchito modabwitsa. Tikaonanso 105 verse 20, tikapanga translate NIV kupita kuchichewa akunati tidziwanso kuti mwana wa Mulungu afika natipasa ife luntha kuti tizindikire kuonayo, ndipo ife tili mwa iye amene aliona mwakukhala mwa mwana wake Yesu Khristu. Iye ndiye Mulungu kuona ndi moyo wosatha. So ichi ndi chinthu chapaderadera chimene Yohane amakamba za Mulungu kuti Yesu Khristu anafuna kuti tizindikire ndani kuonayo. Ndipo tikalenganso mabuku a Yohane anangofotokoza nkhani yomweyi pamene amapereka pempho la Yesu Khristu. Yohane 17 verse yati koma moyo wosatha ndiwo kuti akadziwe inu Mulungu kuona yekha Yesu Khristu amene munamtuma. Mwa njira ina tili mwa Mulungu kuona yekha amene ali Atate kudzera mwa ndani? Mwa mwana wake. So ichichi ndithu Yohane anasimikiza ndipo anachilembanso mabuku ake kalata amene amalemba nthawi imeneyi. Ndifana kuti ndi Mulungu kuona yekha alipo mmodzi kuthandiza kuti chana mwa Korinto 8 verse 5 mpaka 7 kuti pakuti ngakhalenso iko yoti yonenedwa milungu pamene amwamba kapena pa dziko lapansi, monga ileko milungu yambiri ndi ambuye ambiri, koma kwa ife kuli Mulungu mmodzi, Atate amene ndi zinthu zonse zichokera kwa iye. Okay, ndi ife kufikira kwa iye. Mwa njira ina akutiza ife pali Mulungu mmodzi wonayo. Chifukwa chani? Chifukwa zinthu zonse zichokera kwa ndani? Kwa iye. Ngakhale Yesu Khristu anachibadwa kuchokera mwa ndani? Mwa Atateyo. Mukuona pamenepo. So source kapena manthu a zonse ndi nani? Yesu Khristu. Zonse zichokera mwa ndani? Pepani. Source kapena manthu a zonse ndi ndani? Ndi Atate. So zinthu zonse zichokera kwa ndani? Kwa Atate. Pachifukwa imeneyi pali Mulungu mungati? Mmodzi. Tendipitize ndaona ndi ambuye mmodzi Yesu Khristu amene zinthu zonse zili mwa iye ndi ife mwa iye, komatu chidziwitso ichi sichili mwa onse. Mwa njira ina tikamakamba za uthenga umenewu, Yesu Khristu ati ndi ambuye angati? Mmodzi. Yesu Khristu ndi ambuye mmodzi ati zinthu zonse zili mwa iye. Mwa njira ina Yesu Khristu anabadwa kuchokera mwa Atate. Yesu Khristu ndi amene analenga china chilichonse, zonse zikugwirika mwa ndani? Mwa Khristu Yesu. Koma tikaona mwene bwito kuti Yesu Khristu anabadwa kuchokera mwa ndani? Mwa Atate. Mwa njira ina manthu azonse source ni ndani? Ndi Atate. Nkuna tukatcha kuti ndi Mulungu kuona ndani? Yekhayo. So pali Mulungu kuona yekhayo amene ali Atate, ndipo ali ndi mwana wake amene alinso ndi umulungu. Yesu Khristu ali ndi Mulungu, ife ndi mwana wa ndani? Wa Atate. Ndawo kuti ngakhale pali milungu yambiri kaya utatu wa Mulungu, milungu yambiri mbiri, koma kwa ife pali Mulungu ngati? Mmodzi amene ali ndani? Alipo ndi utatu Mulungu mmodzi mwa ndi Atate amodzi, ndipo ali ambuye angati? Amodzi. Amen. So tentonene pamene pa Yohane 5 verse 26 atuno pakuti somonga Atate ali ndi moyo mwa iye yekha, momwe sanapasa mwa mwana kukhala ndi moyo mwa iye yekha. So Mulungu ali moyo mwa iye yekha, ali eternal, self existent. So aupekanso kwa mwana kuti akhalenso amuyaya okhala ndi moyo mwa ndani? Mwa iye yekha. Yohane 1 verse 3 akutiza ife kuti zonse zinalengedwa ndi iye, ndipo popanda iye sikunalengedwa kanthu kalikonse kulengedwa. Mwa njira ina popanda Yesu Khristu palibe ndi chimodzi chimene chinalengedwa. Mwa njira ina Yesu Khristu alidi ndi kuthekera kulenga. Yesu Khristu ndi mlengi. Yohane 1 verse 4 mwa iye munali moyo, ndi moyo unali kuunika kwa anthu. Mwa njira ina moyo umene ali mwa Yesu Khristu ndi umene unali kuunika kwa ndani?
kwa anthu. Moyo umene utiwo umene unapasidwa kwa iye kwa Atate kuti ukhalenso moyo wandani wake. So tikuthaona tuno Yesu Khristu akutha kulenga zonse chifukwa ali ndi moyo wa Mulungu mwa iye. So ichi nchinthu chachikulu pachifukwa chimenechi tikuona kuti ndi Mulungu mmodzi yekha amene ali Atate, ndiye tinso ndi mwana wake amene ali mwana wandani wa Mulungu. So ichi ndi chinsinsi chimene chilikira m'Baibulo. Ngakhale 1 Timoteyo chapter 6 verse 12 to 14 akuti yani, limba nayo nkhondo yabwino yachikhulupiriro, gwira moyo wosatha umene adakuyitanira, ndipo wovomereza chivomerezo chabwino pamaso pa mboni zambiri, ndi kulamulira pamaso pa Mulungu wozipasa zinthu zonse moyo, ndi Khristu amene anachitira umboni chivomerezo chabwino kwa Pontiyo Pilate kuti asungire lamulo lopanda banga lopanda chilema kufikira maonekedwe a Ambuye wathu Yesu Khristu. Apa akukamba za kubweranso kwandani kwa Yesu Khristu, tendipitiriza kuti yani, limene adzalionesa nyengo za iye yekha amene ali mwini mphamvu odala yekha, ndiye mfumu ya mafumu, ndiye mbuye ya ambuye, amene iye yekha ali nawo moyo wosatha wakukhala nkuunika osakozeka kufikako, amene munthu sanaone kapena sakhozomuona, kwa iye kukhale ulemu ndi mphamvu yosatha. Amen. Mwanchilena Yesu Khristu akamazabwera atazatani. Yesu Khristu akamazabwera akuti akufuna ndithu atiwonesere ndithu maonekedwe. So pamene Yesu Khristu akubwera akamadzaza mu ulemerero, atazatonesera iye amene ali mfumu ya mafumu, mbuye ya ambuye, amene yekha ali ndi yani, ali ndi moyo. Tikaona amene papa pa Chivumbulutso chapter 4, tikaona zimene zili pa Chivumbulutso chapter 4 zimatiwulula kuti amene ndiye ndani. Tikapona amene pakuti azamuonesera iye amene ali ndi moyo osatha, okay, okhala nkuunika kosakhoza kufikako, amene munthu sanamuona kapena sakhoza kumuona. Tikaona pa Yohane chapter 1 verse 18 amakamba tuno, palibe munthu anaonapo Mulungu nthawi zonse, koma mwana Mulungu anamufotokozera iye. Yohane 1 verse 18. So apa akamba za ndani? Za Mulungu. Ndiponso chivumbulutso chikutisindikiza ife ufundo yomwe kuti no Yesu Khristu pamene akubwera akuzaonesera ife Mulungu Tate. Tento nene menepa ngati zili zoona. Anthu ena amakamba kuti Yesu Khristu abwera kuzionesera yekha pa nkhani imene. Kono tona pamene Yesu Khristu abwera kuzachita chinthu china. Chivumbulutso chapter 4. Chivumbulutso chapter 4 verse 8 mpaka 11 akuti yani, ndipo zamoyo zinayi chonse pachokha chinali nawo mapiko asanu ndi limodzi, ndipo zinadzala ndi maso pozinga ponseponse ndi mkatimo, ndipo sizipuma usana ndi usiku kunena, woyera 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 Ambuye Mulungu wamphamvu yonse, amene munali, amene anali, amene ali ndi amene ali nkudza. Ndipo pamenepo zamoyo zipereka ulemerero ndi ulemu ndi uyamiko kwa iye wakukhala pa mpando wachifumu, ndi kwa iye wakukhala ndi moyo kufikira nthawi za nthawi. 10 akulu makumi awiri mphambu anayi amagwa pansi pamaso pa iye wakukhala pa mpando wachifumu, namulambira iye amene akhala ndi moyo kufikira nthawi za nthawi, ndipo aponya pansi akolona awo mpando wachifumu, ndikunena, muyenera inu Ambuye wathu ndi Mulungu wathu kulandira ulemerero ndi ulemu ndi mphamvu, chifukwa mudalenga zonse, ndipo mwachifuniro chanu zinakhala ndi zinalengedwa. Tikambakamba za Mulungu, Mulungu analenga zonse zina mwandani wa mwana wake, ndipo iye Atate ndi amene akhala ndi moyo kufikira nthawi za nthawi. Ndiye tikuona Atate amene ali ndi moyo mwa iye okha anapereka kwa mwana kuti akhalenso ndani moyo mwa iye okha. Ndiye Yesu Khristu pamene akubwera akuzationetsa ife ndani Atate wake amene ali imoto, amene ali ndithu ndi moyo amenewo. So Yesu akuzationetsa ife Atate, ndipo timafuna tioneserenso unati 105 verse 11 to 12 atuno, ndipo uwu ndiwo umboniwo kuti Mulungu anatipasa ife moyo wosatha, ndipo moyo umenewo uli mwa mwana wake. Iwo akukhala ndi mwana ali nawo moyo, osakhala ndi mwana wa Mulungu alibe moyo. Mwanjirena ifeyo kuti tikhale ndi moyo pamene tatayika, tikupeza moyo umenewo kudzera mwa ndani? Mwa mwana. Yesu Khristu yekha ndi amene anangapatsa moyo umenewo. Ndiye tento nene menepa 2:15 verse 3 kuti yani, masiku ambiri tsono Israeli anakhala wopanda Mulungu woonayo, ndi wopanda wansembe wokuphunzitsa, ndi wopanda chilamulo. Tikamakamba za Mulungu woonayo ndiye Atate wathu, Mulungu Tate. Wansembe ndi ndani? Yesu Khristu. So anthu ambiri samuza Mulungu woonayo. Mwanjira ina samuza kuti Yesu Khristu ndiye khaya amene ali wansembe,
akhulupirira kuti pali ansembe awiri, ma intercessor awiri ayi ndi Yesu Khristu yekha basi. Okay, popanda chilamulo. Chilamulo ndi kuti chilamulo ndi chimene chimaphunzitsa anthu kuti achite zolungama. Mwanjirena chilamulo chikuyimira chiyero chimene chidakabwera kutsogolo cha ndani, cha Yesu Khristu. Mwanjirena anthu ambiri pano pa Khristu alibe kamvekesedwe ka Mulungu wonayo, alibe kamvekesedwe kuti Yesu Khristu ndiye khayalo wansembe, alibe kamvekesedwe ndithu ka chiyero chimene chikubwera mwandani mwa Yesu Khristu. Tiye tionene pa Hebrew chapter 2 verse 17 atiya potero kudamuyenera kufanizira ndi abale mzonse kuti adzakhale mkulu wa ansembe wachifundo ndi wokhulupirika muzinthu za kwa Mulungu kuti apereke dipo la zoyipa la anthu. Pa tsiku la chitetezo pamakhala wansembe mmodzi yekha amene amakhala chipinda chopatalisisa, makhala awiri, Shekinah glory imene kumira Atate, wachiwiri wansembe amene ali Yesu Khristu, pamakhalanso wachitatu ya. Ndiye tikutha kuona kuti anthu ambiri chinthu chimene chatani chatayika, koma ife tili ndithu mwaonayo ndipo chili mwa mwana wake. Uwu ndiye moyo wosatha. Mulungu akakhale nanu. Subscribe, ndipanga like pa YouTube. Mulungu adaliseni. Amen.